Сәлем, минем аты жөнім Зият қызы болуса. Мен бүгін отбасым туралы айтамын. Отбасымызбен спортпен айналысқанды жақсы көремін. Денсаулыққа пайдалы. Мен өз отбасымды жақсы көремін. Бұл менім әкем, менім анам. Бұл менім әпкем. Бұл менім сіңілім. Жар болу әйел бақыты. Жарығын алып жұлдызды. Есік жырынды тыңдатып, әйелге арлы ұл қыздың анасы атану үшін бақыт. Сіңілім тоқта, тоқташы, шегарам үйдің қақпасы. Әйелдің бақыты, әйелдің бақыты, әйелдің бақыты отбасы. Жеңіс белес қой, еріне деген құрметі. Асыл тас тағу емес қой, асыл жар болу міндеті. Күлкісі үшін сәбидің анасы қажет тәрізді. Бақыты үшін